ጋላ ብትለኝ እልም ያልኩ ጋላ ነኝ። ጋላ ማለት ኦሮሞ ነው። ምን ታመጣለህ? የስ አይ አም ጋላ። ታየኛለህ፣ አይነን ታየኛለህ። ፊቴን አይተህ እንኳን ማንበብ ትችላለህ። ቀለ የተገደለ አንገቱ የተቆረጠ የኔ ወንድም የእናቴ ልጅ ቀብሬ የእናቴ ልጅ አንገት ተቆርጦ እንኳን አላለቅስም። ይሄን እናንተ ብትሆኑ ይሄ ሚዲያ እምባ በእምባ ሆኗል። ለቅሶ በለቅሶ ሆኗል። የመጀመሪያ ለቅሶ በቲክቶክ ላይ ነው የሚሆነው። የመጀመሪያ ለቅሶ ሚዲያ ላይ ነው የሚሆነው። ለምንድን ነው የማለቅሰው? ጠላት በገደለው፣ ጠላት አንገቱን በቆረጠው። ጠላት እኮ ጠላት ነው። ዝም ብሎ ማንም ጨፍላቂ መጥቶ አንድ ላይ ጨፍልቆን የአንድ ሀገር ዜጋ ስላልን የአንድ ሀገር ዜጋ መሆን አንችልም። በስነ ልቦናም በመሬት አቀማመጥም በየትኛውም ነገር የአንድ ሀገር ዜጋ አይደለንም። ተመሳሳይ ህዝብ አይደለንም። በምንናገረው ቋንቋም በየትኛውም ነገር አንድ አይደለንም። አንድ ብንሆን ኖሮ እንደዛ የሰው ልጅ አንገት ተቆርጦ ቢያንስ በዛ ደረጃ እየቀረጹ እየጨፈሩ ቆሞ መግለጫ አይሰጡበትም ነበር። ነገ ምናልባት ስለማታፍሩ መጥተ የአንድ ሀገር ዜጋ ነን የአንድ እናት ልጆች ነን ልትሉ ትችላላችሁ። አይደለንም። አኖሌ ላይም ትላንትና የገደሉን የነዚህ ሰዎች አባቶች ናቸው። ዛሬም ድርጊቱን የደገሙ የነዚህ ሰዎች ልጆች ናቸው። አይታቸዋል። ብትፈልግ እመን፣ ባትፈልግ ገደል ግባ። አንተን የምናሳምንበት ጊዜ የለንም። እናንተን ለማሳመን የምንጥርበት ጊዜ የለንም። መግደል ጀመርክ፣ መግደል ቀጥል። አንገት መቁረጥ ጀመርክ፣ እዚህ ሚዲያ ላይ መታችሁ አታልቅሱ። እንደኔ አውሩ፣ መታችሁ እንደኛ አውሩ። እንደኛ ሚዲያ ላይ መታችሁ የራሳችሁን ወንድም አንገት ተቆርጦ የራሳችሁ ወንድም ቀብራችሁ እንደ ጀግና ወጣችሁ አውሩ። እኔ ባላለቅስም ለጠላቴ አንገት መድፋት ይሆናል እንጂ ውስጤ ቢቃጠልም በውስጤ እርድብን እያልኩ የውስጤን ህመም ደብቄ አወራለሁ እንጂ ሚዲያ ላይ ጀግና መጥቶ አያለቅስም። ጀግና ሰው ህዝቤ ጀግና ነው ብሎ የሚያምን ከሆነ ለሞቱት ነፍስ ይማር ብሎ የቆመለት አላማ ካለ አላማውን ከግብ ያደርሳል እንጂ እይያ አይልም። ኦሮሞ አልቃሻ አይደለም። እንኳን በማንም ወሮበላ ለቃቃሚ ሌባ ተገሎ ይቅርና ጣሊያንም ሄዶ ዘምቶ በመቶ ሺህ በሚሊዮን የኦሮሞ ልጆች በጣሊያን ተጨፍጭፎ እንኳን ኦሮሞ አልቅሶ አያውቅም። እዚህ ሚዲያ ላይ ምናልባት አብይ ኦሮሞ ስለሆነ አብይ ከገደልን ኦሮሞ ሆኖ ለምን ይገለናል ብለን ልናለቅስ እንችላለን። ምክንያቱም በወንድማችን እንዴት እንከዳለን ብለን። ከዛ ውጪ ወላሂ ኡቅሱም ብላሂ የማንም ወሮበላ ለቃቃሚ ሌባ መንገደኛ ከጎጃም አድርጎ ወለጋ ገብቶ ህዝቡን ገሎ ሴቶችን ደፍሮ ንብረቶችን ወስዶ ከብቶችን ሰብስቦ ወስዶ ህፃኖችን አርዶ ቤቱን አቃጥሎ ስለሄደ አናደርጎም። አንድ የኦሮሞ ልጅ ዛሬ እነሱ የኦሮሞን አንገት ቆረጡ ብሎ የሚያለቅስ ካለ እሱ ኦሮሞ አይደለም። አናለቅስም። የተደረገብን ነገር ካለ በተግባር የቆምንለት አላማ ካለ ትላንትና እንኳን እንዲህ የምንል ከሆነ ዛሬ ቀጥለጥ ብለን ለአላማችን እንቆማለን፣ እንኖራለን፣ እንሞታለን። ወለም ዘለም የለም። ከእንግዲህ አንሰማችሁም። ዘረኛ ምናምን አትበሉ። ዘራችሁ ይጥፋ። እንደናንተ አይነቶቹ ናቸው ዘር አልባ የሆኑ የተራራ ልጆች ከየት እንደመጡ ማይታወቁ፣ በዘራቸው ማይኮሩ፣ በማንነታቸው ማይኮሩ፣ ከማን እንደተፈጠሩ ከየት እንደመጡ አስረግጦ ማንነታቸውን እንኳን ማያውቁ ግጦሽ ሁሉ ማለት ነው። በማንነታቸው ማይኮሩ፣ የሰው ማንነት የማያከብሩ ጥገኛና ጥንብ ሁሉ በእኛ ላይ ተጠግቶ
እኛን እየገደልን እኛን እየዘረፍን የኛ አንገት አርዶ በፌሮ ላይ ሰቅሎ እስከሚሄድ ደረጃ ደርሷል። ዛሬ እዚህ በቴ ዘረኛ አትበል። ዘር አልባ ዘራችሁ ይጥፋ። ዘር ካለ የዘው ዘር ታከብራለህ። ዘር ካለክ የምትኮራበት ዘርና ማንነት ያለክ አትነካም። ሰው ዘረኛ አትልም። ዘረኛም በል ዘርክ ይጥፋ፣ ጋላም በል ገደል ግባ። ምንም አታመጣም። ከፈለጋችሁ ነገ ጧት ግደሉኝ እንደምፈራታ ያለ ገደል ግባ። ነገ እንኳን ብሞት እኔ ምንም የሚያስፈራኝ ነገር የለም። ወላሂ አልዓዚም ያውም ኮራ ብዬ አረብ ሀገር ላይ ነው የምኖረው። እንኳን ኢትዮጵያም አይደለም ፈረንጅ ሀገርም አይደለም። ምንም አታመጡም። ምንም ወሬ ብቻ ነፍስ በላ ገዳይ ሌባ። ምንም አታመጡም። ሸክም የሀገር ሸክም፣ ሌባ የሌባ ስብስብ፣ ገዳይ የገዳዮች ክምር። አንድም ቀን ኦሮሞ የሰው ሀገር ላይ ሄዶ ወሮ አያውቅም። የመጣበት ካለ ከፈለገ ተስማምቶ ይኖራል፣ ካልፈለገ አልተመቸኝም ካለ እኮ ወደ መጣበት ይመለሳል። ገዳዮች ገሎ ማልቀስ የለም። እየገደሉ የሰው አንገት እየቆረጡ ተገለናል ብሎ ማልቀስ ከእንግዲህ የምንታገስበት ሞራል የለም። ናደጌ ፈዳ ጆሌ ኦሮሞ ከነቦድ inni dhugaan Oromoo qabsooftu yoo jiraate, inni dhugaan Oromoof du'a jettu yoo jiraate, yeroon yeroo hojiiti. Kijibduu bochaan asirra lafa rakkistuu miti ka barbaachisu. Kijibduu miidiyaa kanarra bochaan lafa rakkistuu miti. Aktiivistii ijoollee ofii Jarmanii, Faransaayii fi Awustiraaliyaa barsiifataa dhala Oromoo ficcisiisuu miti ka barbaachisu. Ka hojjetu barbaaddu dhugaa dhiyaaf hojjetta, dhugaadha dubbatta. Kayyoo dhaabatteef du'i. Dhala Oromootu mormi muramaa jira. Dhala Oromootu ajjeefamaa jira. Dhiiga Oromootu dhangala'aa jira. Asirra dhaabattee namni waa'ee dhaltuu haasofte yoo jiraatte. Asirra dhaabattee waa'ee safara keetiitiif ganda keetii namni haasofte yoo jiraatte. Ilmi Oromoo mormi muramee ati waa'ee beeraatii waa'ee qabalee keetii nutti haasofta taanaan si'i diinni keenya tokkoffaan. Si'i diinni keenya tokkoffaan. Abbaa feete ta'e. Abbaa feete ta'e. Akka kolkollee miidiyaa kana jala deemaa oduu kolkolleetiif oduu kututaa oofta taanaan osoo Oromoon duutu aanolee waggaa 120 booda ijaan argine jarateen yaaddee beektaa? Yaannee beeyna. Aanolee ijaan agarra jenne. Aanolee harman murame. Gaafa san harmi murame mormi ni jira. Hadda morman murame. Yaa Oromoo, yaa dhala Oromoo, yaa kolkolloota gandummaan jalaan buuse. Yaa warra gandummaan jalaan buuse. Har'a ishii diinni morma kee muree sibiila irra rakkisee maal fidda siin jedhaa jira. Yaa Oromoo ati waa'ee gandaa haasoftaa. Yaa nama an Oromoof qabsaa'e jettu. Ati waa'ee safara keetii har'allee bakka qabalee jirta. Har'allee ajandaa beeraa irra jirta. Sitti dhagahamu. Si waraanne xiqqoo. Sin quuqnee dhiinni sun. As keessa waa sin dhoone hiddi wayii. Yeroo morma asitti ol diranii sibiila akkanatti ol saqqalan argisan mee maaltu si dhagahame yaa ka gandummaan maraacha. Yaa ka gandi kiyya ganda namaatii ol jettu. Yaa ka Arsiin Jimmaa ol jettu. Yaa ka Jimma Arsii ol jettu. Yaa ka Harargee Wallaggaa ol jettu. Yaa ka Shawaan Jimmaa gadi jettu. Yaa ka Wollo ebaluu gadi jettu. Yaa ka Boorana ebaluu ol jedhaa baati.
hadha yoo morma obboleessa keetii muranii sibiila orrakkisan san hoo arrabni kee hadhallee waaduma gandaa haasayaa laata arrabni kee har'allee oromoof oromoo jidduu garaagarummaa uumaa laata arrabni kee har'allee oromoo wal dabarsaa laata yaa aboo boru ka dhufee waa'ee gandaa haasa'ullee hin dhabamu bar yaa rabbi kana waliin nu uumteef ormi nurra deema ka akkanaa kana waliin dhalannee bar ormi nu xiqqeesse ka akkanaa kanatu nu keessa jiraa beekaniif dhaloota akkanaa galabaa kanatu lafarra guunnee ana dabalatee galabaa ana dabalatee dhaloota bubbee ana dabalatee dhaloota oduu qofatu lafa guutee beeka bardiinni jaarraa 21ffaa keessa bar oromoo waan kaleessa abbaa kee irratti calanqotti godhan hadha yemi'raab harargee lijnoo jedhanii ka morma isaa muran sun bar ka abbaan isaa calanqotti irraa dhume ka abaabayyuu isaa calanqotti lafee isaa lafatti gadi dachaasan hardhallee kinoo hafteen abaabayyuu calanqoo hardhammoo morma isaa muranii ol fannisan haftee abaabayyuun isaa aanolitti irraa du'e hardhammoo morma isaa muranii baandiraa ofii alaabaallee sanum jarrillee sanum afaan dubbatanillee sanum laftillee biyyuma sanum kaleessa gaafa calanqoo ajjeesan as lafa harargee irra dhufaniiti gaafa aanolee ajjeesan lafa arsii irra dhufaniiti gaafa shawaa salaal irraa buqqisanii oromiyaa guutuu keessa bittinneessan gaafa finfinnee irraa qe'ee tufaa munaa diigan lafuma isii irratti hadhallee osoo qe'ee namaatti taate maal qaba osoo isa Gondar hin jiru achi akkas godhanii maal qaba osoo isa Goojjam hin jiru achitti akkas godhanii maal qaba bar Wallaggatti oromoo morma muranii bar as qe'eema Wallagga qe'eema oromoo lafaa lafee oromoo tanarratti morma oromoo muranii bar oromoo tiyye qe'ee namaa dhayxee osoo si ajjeesanii annatti hin dhagahamu bar hadha osoo sareen qe'ee ofii keessa si nyaatti oromoo natti hin dhagahamu hadha oromoo osoo morma kan kee qe'ee namaa dhayxee si muranii bar situ akka kajeellaaf qe'ee namaa dhaqee morma si muran jenna oromootiyya bar qe'eeteetiin morma sirraa muranii oromootiyya bar qe'ee keessi morma sirraa muranii reeffa kee fudhatanii Gondaritti fokkoraa galaniini yaa oromoo yaa dhaloota qubee yaa qeerroof qarree oromoo bar mana keetiin morma sirraa muranii jiraa kee qeeteetti qalanii dhiiga kee oo'aa Wallagga keessa dhangalaasanii du'aa kan kee ammoo fudhatanii qe'ee ofiitti ittiin galatanii bar yaa oromoo maaltu nu hafe yaa obboleeyyan tiyya maaltu nu hafe as dhuftee abiyyi jechuudhiis yeroo dhib jawaar jechuudhiis yeroo dhib marroo jechuudhiis mee waan biraa nuun godhin hin qabsaayin oromoollee sagaleen ta'in gandummaa qofa dhiisime oromoo qoqqooduu dhiisime kutaa fi gandaan gargar baasuu dhiisime ati shawaa dhufte jechuu dhiisime ati Wallaggaa dhufte jechuu dhiisime ati ortodoksiidha jechuu dhiisime ati pheenxeedha jechuu dhiisime ati muslima jechuu dhiisime kana goote taanaa oromoo qabsooftee jirtu sababni illee qabsoo oromoo yoo tarkaanfachiisuu hin dandeenye qabsoo oromootitti gufuu ta'uu dhiisi oromoo tokkoomsuu yoo hin dandeenye oromoo walitti tokkoomte bittinneessuu dhiisi kana goonaan galata nuu oolte oromoo galata oolte dhiiga oromoo baaste qabsoo oromoo deeggarte sababni illee ka qajeela si afoo dhaabbate ofirraa deebista kasi fakkaatee afaan kee dubbatu anaa oromoo ta'ee nama oromoo gandummaan qoodee akka oromoon sagalee takkaan diina irratti hin kaane akka oromoon humna takkaan diina isaan galaafan akka oromoon kaayyoo takkaan diina isaa irratti hin kaane gufuu qabsoo oromoo wallahi jaratti har'a morma murteessan naawayya oromoo gandummaan deemee